Ani khapangni ferensong fulano technical official YouTube channel Norok jotono no lamsogo ani khapangni takhokte bukoksong Norok bagai ang haina hai katal video update to bui phaipiuka tinini o katal video ni topic ke bommo haingnai Norok fulano ani video ni title hai ka ba thumbnail lo nugui Norok saiman khana inke ani khapangni takhokte buksong faidi sung tini o video ni title hai ka ba o thumbnail ni kongno toino sung tini kisisa o video ni bisingtui ekdom srai srai ke sawi malainai inke ani khapangni takhokte buksong Norok no fulano ang kojabo Norok o video no full watch ke naidi video no skip ta khaidi inke faidi tinini video ni topic ni bwkhao sung thanglayano wak basana deya wai tham chupola pun basak khadakha khaya hangga bahai ninglai hindu te deya wai tham chupo tamo betor ma pangui thangba ani takhokte buksong tei o video no nai tongnai joto ani viewers rok tei joto subscriber rok thaniwo first of all ani kaisa request tongnai o video je ang swnamui tui phaimani omo keboni dormono ba kaham keboni dormono hamya keboni dormono sejanani ba keboni dormono sejaya omoni bagai ang tini o video swnamui tubui phaimaniya Norok first of all Norok kahamkai obono bujiui nahar baidi inke takhoktai buksong Norok khonaka o dormo bokto botamni saka Norok kahamkai no khonakana bini kokno srai srai ke inke ang haino haitesa bini o kokno no tesa Norok no tesa repeat ke sawi khonari nai botamni saka oro wak busano tuyo waitam chupoka hanke pun busa khadakha nisau faidi botini omohai hinei lukurong no proshno khayo hinke tini ang bini o proshno no uttorinan bagise tei srai srai ke bono answer runan bagise tini o video sikonsa norongni bagai tobui phayo keboni dormono ang sejanan bagai o video swnamui tui phaya keboni dormono kaham hnibo ang o video no swnamui tui phaya just ang bini o kok thaino bini o proshno no kisisa uttorinan bagise ang tini norong bagai o video swnamui tubui phayo hinke ani khapangni takhokte buksong oi je dormo guru bo je proshno sungmani lukurong no bo tini saboni dormono tiyei bo proshno sungkana lukurong no phaidi omose sungtabuk naituklainai hinke ani mote ang je wanswk mani hinke amongkha jara christian dormo khlainai rokni kongno tuise botini lukurong no proshno sungu haidiba takhoktai buksong ge faidi sung tabuk christian dormoni bwkhao tabuk thanglainai sung jotono saimanu christian hapnani hinke sung first of all tam khlajana na christiani raidani mote sung tuyo waitam supok jangnani nango omno no hino baptisma hai diba ngai jara pastor ordinary manjarok simino borok o baptisma no riwimano te alka christian rok borok riwi manja nge faidi aron bisingu Norok tese daud ngi manu angabno Norok no clear ke sanai tamni bagai christian hamnani hinke tuyo supok janani nang omhai proshno tekesa Norong thanio asai mano nge faidi aboni proshno ni utonobo ang tabuk rinai Norok no christian rok jefru christian hamnani hinei tuyo waitam supokmani aboni main topic hinke omose Norok srai srai ke khanadi ek number nung boma bok bisingni
asai phaiयै o hayung kotor sakao nungse tomung sitra tongui tongmani samung sitra sai tongmani nung buini mani phano khokona ha buino phano bukhona ba podre pot nung khana o podre pot je nini sago je tongmani rokno bebakno suklaiयै ekdom gothar gotal khaitaisa asarindan bagise Kristiyani donon bisingo tuyo waitham supok jakgo amongkha nini sakni bebak tongmani tinini simino jotono thangbai situng hinui tini simin nung gotal wngkha tesa srai hai gotal wngkha tesa nung srai hai wngsidi nini je wanswk hamya rok nung buino sejai tongma rok nung buino nasilai tongma rok tinini simino bebak no thangbaikha hinise borok tuyo waitham supok ribu obono hingtam he baptisma haidiba sung boromoni sung phaikai o ha sakao joto borokno saya suya khlaio joto borokno kharap lamao himbu omtui rokno bebakno suklaiयै rohonan bagise borok tuyo waitham supoko obono hino baptisma ngai tini o dormo guru sa bo tini o baptisma kongno tuino botani saka wak bwsano tuyo waitham supoko hingke pun bwsa khata khanso ঠিক আছে khaya wak bwsano tui bisingo waitham supokhai bahai pun bwsa khanaiba sudu omo simiya bohok bisingni khino tuyo waitham supoko hingke o khi maidang no wngya hingke ang tini obono no sana musungo jara sini dormo guru hinui himtongnai rok tabo o ha sakao kwbangma no borok bongni dormo no twiयै ani dormo kaham bini dormo hamya hinui podre podrok wnglaio tonglaio hingke obono ang sol khainani bagise obono mentis khainani bagise obono pura srai srai khe borokno clear khai lama borinani bagise tini ang o video swnamui tui phaio khapangni takhok tei bwkhao hingke tini bo sajai tongkha khoroksa bo dormo guru ha bo khoroksa dormo tui tongnai borok bo tini kaisa dormo no sejai tongkha wak bwsa pun bwsa dakha hinai ha ang abono tini o video ni bisingni sana musungo jara dormo guru hinui tongnai rok jara dormo lamao him tongnai rok ang norokno first of all ek number norokno sana musungo je borok dormo tui tongnai rok je borok dormo ni lamao himui tongnai rok je borok gothar khe dormo tui tongnai rok norokni dormo bisingo political system no ta khopdi obose main norokno sana musungma hingke omosi political hai norokni dormo o ta khopdi political khainai roksi nini party hamya ani party kaham hinui sejalaio phiaba dormo khainai rokni bisingo omo hai sejalainani abo ekdom khapiya nung khoroksa dormo guru ha dormo gronthoni jeta boyo tonno sejanani bagui bono kaham hindi bono hamya hindi hinui to kuno dormoni grontho o swijak kwrui gai nung tini bahai kele tini waksa bwsano waitham supoko hingke pun bwsa khata kha hinui nung question khai tonghaba nung khoroksa dormo guru nung khoroksa ha seba khainai borok nung khoroksa kwthar khe tongnai borok nung tini bahai khe okorok sai tonghaba obo bul nung tini je dormo guru tui kaisani dormo no nung sejai tongmani kaisani dormo no kaham hin tongmani kaisani dormo omo hai hinui sai tongmani abo belai kheno chaya omo hai sanani hingke omo political ni part se khopjago haidiba ang thaisikon saka political khainai rok se sejalaio
nini party hamya anaro faidi ha nini party hamya arata tongdi hinai political khane rokse omti rokhe seja layo phiaba tini Norok khoroksa dormo guru khlai tongtei dormono mani tongtei bahai ke Norok te kaisani dormono hamya te kaisani dormono kaham Norok sai tong haba abo chaya dormo khaitani omo hai seja laimani hincha hinji khalaimani abo belaino bad abo possible ya impossible abo awon bagino ang tini jara o sakao dormo hini tongnai rongno jara dormo khai tongnai rongno ang sanani musungu norongno o video ni bisingtui dormo tamno hi dormo kahake bole abo first of all Norok srai ke bujiwi na hargradi tei pore dormo khlaidi dormo ni kongno sadi dormo kahake bole obviously aino saime tetei ang dormo khayo nei adum sadum kok sai tongo bai abo dormo wo khobja gya tahutai buksong nung khoroksa dormo mani tongnai hinke nung khoroksa dormo khai tongnai borok hinke boba haike nung tongna nangnai ang no first of all tabuk no kaisa kai detail ke sawi thanai khoroksa dormo guru khoroksa dormo tui tongnai borok bo buino hincha hinji khalayang na nangnai buino tatal sayang na nangnai buino kok hamya sayang na nangnai buino hamjana nangnai buino nakana nangnai buino thokiwi sayang na nangnai obono se hino dormo khainai borok nung tini dormo ko khai tongha moti kakhai ekdom dormo khai hini nung ekdom buino phunu tongkha phiaba nin thaniwo onek se betterness nung buino sejawi tongkha buni naithoro nung nungmeng tongkha kaisa ni dormo nung neglect khai tongkha obono dormo khayo hiya tahoktai buksong dormo ni gonthobo tamni sijak tong tamno rakhongnani nang tamno maninani nang abo first of all abo saimana nangnai hingkaise dormo kahake bole hingkaise nung o utorno nung sawi manai aino dormo khayo hnei langa panga kok sai tonghanke abo dormo o nung khobjakaba nung jesibano gurung tongthuk nung jesibano mohapurubung tongthuk ha जों कगन tongo toka thaisumuno jesibano naithok nukdi जों एकदम मुदैखै फात्रि नायखांखाय बिसिङाव एकदम सिथ्रासि ठीक अबाहायनो dormo khane rokbo baksa toka thaisumo hai bisingo ko ekdom sikok mangkhok ha boino sejanai bono bo kaham hinai bono bo hamya hinai omtui mangsi ga aboni bagino nung khoroksa dormo khainani hinke nung dormo ni line no kaham ba saimana nangnai dormo ni gontho tam sija tong apno rakhoknani nangnai je borok apno rakhowi tongnai je borok apno maniwi tongnai bono se hinu dormo khlaio nung mongsimi dormo khlaio hnei nung sak nung torjagui tongkha phiaba nung buino hincha ninda khaimaka ekdom nini thaniwo kuplung nin thaniwo ekdom bitterness ekdom kwbangma obono da hinba dormo khaio nung khoroksa dormo sosi kwthar nani hinke dormo ni boyo tam sije tong aboni mote nung solna nangnai buino naka nani nangnai ha buino nindarok tei naislemarok ninthani khamaimarok podrepot nini thaniwo bebakno omorok rei nani nangnai obono se hino obake tongmanani se hino dormo khlaio hino are nung dormo khlai tongha ha nin thaniwo hinja ninja si kwbangma nukhnabla khoroksa dormo bokto botam saka khoroksa dormo no bo sejai tongha joto borono saimanu
tuyo waitam chu bwkhao waksano wakbwsano punbwsa kebo swnamaya nini abo tam hakok angkai ang tini norokno obono ekdom sol khaina bagui ekdom clear khai nongno srai kai bujirinan bagui se tini o dormoni kongno kisisa ang swnamui tui phaio ani khapangni takok tai bwsong ang keboni dormono kaham hini sanani bagui phaya hindu bo Christian tung Buddhist tung bodrabot o hasako dormo kwbang mano tongo haidiba lekha baya jemon borong munusu bangma sungno o chini o hasako bo dormo am sungno tongo angkai obon bagui ang tini paithakon dorongno sanani musungko nung jesa dorom phum khaidi kokroi janjani doromoni janjani niti tongo janjani doromoni janjani raida tongo borok je bongni doromoni raidani mote borok khlaio nini doromoni raidani mote nung khlaidi nung aro political system haike nung bono yasi surita sadi doromoni o haike buino yasi sursamani ha obo chaya abo dormo khaima klaya abo political system se khobjago naro kaham kai srai kai wanswk ni hadi khorsa dormo khaine borok bo buino seja yangna nangnai buino nasile yangna nangnai ha buino ninda khayangna nangnai buino hamjana nangnai are nung dormo kho khlaio ninthane ekdom shaitan si kublung ha khamai masi kublung abono tam hin nono dormo khaine hiya nono diari fatra si hinu bui diari fatra haidiba khorsa guru hungkai khorsa dormoni ekdom bokto hungke bo sob somoino kwthar dongna nangnai sob somoino bo bini dormo bo tam swijak tong bo abono sob somoino meint ke cholna nangnai omono se hino dormo khlainai guru hino takoktai bwksong angkai abon bagino ang tini omo hai kereng murung ang khanamani bagui tini o dormoni kongno borongno sol khaina bagui se tini ang o sikonsa video noram bagui swnamui tui phaio angka obono jara dormo ni tongnai ro ha nin dormo kaham nin dormo hamya nin tongnai rongno ang obono sanani musungko keboni dormo kaham keboni dormo hamya sung abo dormo bisingo sung salainani kokrui joto dormono janjani raida tongo ha abo janjani raida bo khlaio nini raida nung khlaidi abono bin raida mutui ni raida are ni raida se juda baike bini raida nini bai khabi manaiba abo nung kaham kai mathawo kaham kai wanswk na nangnai nini raida nung khaidi bin raida bo khaina ha bini dormoni raida se omo hai baike bini dormo raida ba nini dormo hai khabi tongaiba abo kokhonu khapi maya abon bagino o hasakao jara dormo nui bokto himi tongnai ro borok hudda se hudda raja goksa titirei kepalo tamhnai motikaro fului ang dormo khayo hnei lukorongno sim phunugui tonglaio ba phiaba borokni sakao hongkai pura ekdom dormo khlayarongni slaifano se sitra ngai oboda nung dormo khlakeba dormo khake ngai nung dormoni mote khetongdi dormoni grontho je swijak mote khetongdi obono se nono dormo khlaio nani nung dormo khlaio dormoni je swijak mote khe nung tongoimeya abono khai hino diari fatra bat no abono khai shaitan hino devil hino abono devil gan khapangni takoktai bwksong tini ni video amsung nong situng engkai norok bujibai khina tini o dormo guru khoroksa boje samani waksa bwsano tuya waitam supoko hangke pun bwsa khada khani sungmani aboni main prosononi utono ang norokno srai ke sawi khana rekha engkai takoktai bwksong norok tamo bujibai kha ba tamo bujiya norok tumungno omo hai confuse rok nangoi tong hangkai norok o video ni comment box o comment khai saharja baidi tei o video ni bisingo jeta kok rok chaya suya rok sajaktui rok ba sajagui tong hangke
norok jotono ano nakar jabaidi hingke tahotai busong tinini video amsung situng katal video haina hai norok bai malai phinai jotono no hambai jotono kaham kurung tongbai jadi tibrasa ayuk logui thangtung hambai।